Agnar, hvað gerir maður um að fá gæsað úr tippi? Um að fá gæsað úr tippi? Til gæsinn á að skamma sig? Já, góður. Ertu búin að prófa það? Nei, ég bara... Já, nú veit ég að þú ert búin að prófa. Þú ert ekki tólulega hundið. Agnar Snorri, já. Sæll, velkomin til landsins. Takk. Og þið bæði. Takk. Heipur hún, mjög hrætt við myndavel. Heyrðu, þú ert tilnefndur. Já. Íþróttaknabbi. Knabbi ársins. Ekki efnilegasti. Nei. Á hverju það? Ég veit það, ég ætla ég að bara nokkuð verið staðið mér nú vel. Nei. Hann er alltaf gaman. Já. Heyrðu, þið er von á barni. Já. Heyrum það. Þó það sjáum nú eiginlega valla, sjáist valla. Sést aðeins. Aðeins. Til hafði ekki með það. Takk fyrir það. Hvenær hérna? 10. Febrúar. Já. Já. Þannig kemur strákur. Kemur strákur. Þannig að það mikil spenna í loftinu. Já, það það. Ha. Stór breyting. Já. Nú tekur alvaran við. Já. Við þau, þú hérna ert heldur betur búin að standa vel á árinu. Já, það er búið ganga fínt. Varstu hvað þú segja, bjargvættu Norðurlandsmótsins? Ég veit það nú ekki. Það gekk fínt þar. Hafliði allavega tók stóru ræðuna hérna á landslífsfundi og sagði að ef ykkar hefði ekki notið við og þá hefði þeir farið heldur skömmustu leginn með flugulinn tilbaka. Þó að einungis hafði verið upp sölu hæstaðar á það. Hvernig hérna, ertu svona vel hæstaðar að það er, eða þið að það? Já, við erum mjög vel hæstuð. Við höfum ekki við neina kvarta með það. Nei. Með, já, við vorum með þarna, hvað, tvo hesta frá Didda og Latínu í Sviss. Já. Tór sem að Reynir reið og Tý sem að Þórður reið. Já. Báði frábæri hestar. Já. Svo ekki. Kveikur hérna, gamli kempshesturinn Önnustínu sem flosir reið. Já. Það er svona, kannski sé svolítið. Hallarislegt að segja að þessi bara sölu hestar, þetta náttúrulega hestar sem eru búin að standa sér frábælega í keppni. Já, já, nákvæmlega. Það var svona Tór var efstur eftir forkeppni í slagtumtöldi með Önnustín á Moskameistaramótinu. Já. Og var, fékk silfur á Moskameistaramótinu. Já. Og ég vann tölti á tí. En eru ekki allir hestar einhvern tíma sölu hestar? Um einhvern tímapunkti? Jú, er ekki allt fallt. Já. En í rauninni. Já, já. Eða meira eða minna. Annars þín að þú hefur verið sátt við knabana og flosa og... Já, já, veist það, ótrúlega gaman og já, líka þetta að maður er að vinna saman og reyna að gera það besta og já, gaman að vera með svona góðum vinir og hestar og allt. Já. Já, finnst mér. Og hvað hérna, nú getur þú ekki verið með muna í vetur eða hvað? Aðeins, við erum svona að dunda mér, nei. Já. Agnar að færa að prófa hann aðeins, nei. Það er Agnar að hafa hann. Heldur að hann eigi eftir að... Hérna, ná saman við það? Hann er nú búin að þjálfa hann mikið áður, sko, eða, já, hérna, tegir hann var sjö vetra, þá var Agnar með hann alltaf veturinn og fór sem með hann í kynbótadóm og ég var með hann hérna veturinn sem hann var átta vetra. Já. Og, já, þetta er náttúrulega, Agnar er frábær reiðmaður og já. Þetta er bara luxus fyrir mig. Já. En hann er bara aðeins í sundi og já, svona ég ætla að byrja að ríða aðeins á hann núna á hann ég verið alltof stór. Já, já. Og já, annars bara sjá til, hann er náttúrulega vel undirbúin og... Já. En það var reyndar ekki Agnar sem að var heimsmeistari í Þórgangi, þannig að nei, þó hann sé. Nei, nei. Hann er það eftir. Við gerum þetta saman. Já, eins og það á að vera. Já. En hérna, Agnar, Grímur, efsta seli. Já. Það er svolítið spennandi hestur. Það er efnilega hestur, já. Hvað getur þetta sagt mér það? Hann lítur eins og verið að það er stórt spurt. Það er frábær hestur. Já. Frábær hestur, einstakur já. Hestur. Já. Hann hefur allt, hefur útlitið. Já. Og fimm sterkar gangtöfundir. Já. Daniel Jónsson, hann, þegar hann tamti hennan hest og var með hann, þá var hann með stórar yfirlýsingar, menn ég, þetta var hans uppáhalds hestur í húsinu. Síðan svona gekk það kannski ekki alveg eftir fyrir hann, var ekki eitthvað sem kom upp á. Það slasaðist þegar hann var á 15. Já, og hvernig kemur til að þú eignast hennan hest?
Það var svona því að Danni var búin að vera með svo svakalega stórar yfirlýsingar hann hefst. Já, það þess vegna. Og svo, já, hringdi ég Daniel í síðasta haust. Já. Og spurði hvað hann ætlaði sér með hann hefst. Já. Og fyrst var hann ekki alveg til að láta hann. Nei. En svo samtist okkur, þannig að ég var heppin að fá hann. Já, það allavega svona mikil spenningur, held ég, fyrir honum. Já. Stefnan tekin og heimsvistur á móti, er það ekki? Það Nei, bara þjálfan, fyrst og fremst, halda áfram að temja. Já, það stefnan. Já. Já, og svo sjáum við bara hvernig vinst úr því. Já. Þetta bara, þetta náttúrulega bara 6 metra grei. Já, já. Og mjög hreyfinga mikill og... Já, það tíma. Já, og það tíma. Já. Mér langar líka að spyrja þau einu, varandi að búið að vera svona í haust mikið... tala við Sölusýninguna á Króki. Já, ok, byrjum það. Sölusýninguna á Króki á morgun. Þetta verður svakaleg veisla. Já. Reynir búin að lofa fríum bjór fyrir alla sem koma. Já. Og Gummi ætlar að vera með skemmtiatriði. Ljúga, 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 ljúga. Gummi er að hann verður að grilla pilsur. Já. Bera ofan. Já, ég búið í ríkasta tamningamanns á Íslandi, Guðmundur Björgvinsson. Ja. Guðmar, hvað ætlar þú að gera hana á sölusýningunni? Það eru sölu sko að hestanum. Alla frýtt? Sölu sko allt sem selst. Já. Frýtt? Reyniborgar. Reyniborgar? Já. Ís fyrir alla Reyniborgar. Já. Ok, ok. Settu reyningin á Margrét Hófi. Já. Þannig að þetta verður spennandi. Þetta verður mjög spennandi. Og allir hestar hálfur það ekki? Jú, og ef að, ég meina, ef semstingin verður þá borgar Reyni bara mismun. Já. En þetta verður spennandi. Það verður rosa sölusýning. Það lætur engin sem hérna vantar hann. Nei, ég vona ekki. Klukkan 8, annað kvöld, föstudagskvöld. Já, og ef við viljið koma klukkan 6, þá bara komið klukkan 6, það frýr bjór þannig. Já, það verður það bara enda að rúla fólki út allt þegar sýningin byrjar. Ákaflega. En hérna, bara úr alvörunni í hérna gamanið, mér langar svolítið að spyrja þið varandi ágrip. Og við búið að vera svona umræða um þetta í haust og margir sem hafa áhyggjur af frammyndum mála varandi ágrip. Hvernig, þú ert úti alltaf, hvað hérna, er þetta eitthvað sem að við þurfum að hafa á graf hérna á Íslandi? Hestarnir grípa alveg eins á þessu úti eins og hérna. Já. En er það jafn mikið eða hvernig lítur það við þér? Ég veit það ekki að fyrir engin inn á völli með þann ásetning að ætla að koma með slasaðan hest út. Nei. Slís gerast. Já. Þetta eru náttúrulega allt hérna dýra vinir sem eru í hestamörsku og sjálfsögðu en þetta er náttúrulega eitthvað annað sem spilar það inn í eða verið að tefla á... Það er bara svo margt sem spilar inn í. Já. Vallaraðstæður, þjálfuna ástand hrossa. Já. Svo náttúrulega bara sögum hross sem eru bara alltaf í ágrifni. Já. En síðan er þetta líka dómararnir þeir verðluna í einkunum fyrir hraða og afköst. Þannig að það er svo sem erfitt að kannski halda aftur af sér þegar að hérna þegar þú veist að þú fær 9-5 fyrir hraðarsprettin en 8-5 fyrir örugarsprettin. Er ekki líka svolítið mikið að dómarinn er að refsa fyrir misjafnaða ferðir? Mm. Getur það ekki verið líka? Það verið. Maður kannski samþykir ekki að hesturinn, þegar hesturinn er komin úr jafnvægi og reynir að stökku upp. Mm. Maður reynir að halda niður þegar maður veit að það kemur niður á gangtegundinni, kemur niður á vilja og fyrir reið. Já. Það sé meira það. Já. Já, þetta er farið að dæma þetta mikið eins og íþróttakeppni. Það er að leita miðstökum til að refsa manni fyrir. Já. Það er ekki verið að horfa eiginleika í hestinu. Já. Þetta sé svolítið mikið það. Já. Og svo er bara vellinni misjafnir, það verðum að sýna í mýgandi rigningu og... Já. Já, bara eins og við vorum á Austurby Holds í vor. Mm. Já, Maggi var nú með okkur þá þegar við fórum inn og reyndum að sópa vatnin út. Já. Það var bara völlinu var bara orðið þannig að það var ekkert hægt að bjóða hrossunum upp. Nei. Ekki það að veri drulla eða völlinu veri slæmur, það bara voru pollar út um allt. Já. Og það var nú líka svoleiðis á minni með Selfossýningunni vor, að það þurfti að hætta. Og það var bara hætt út af því að knaparnir sögðu hingað ekki lengra, sko. Ég held að dómarar eiga aðeins að taka sig á þar, að taka aðeins meiri hlut í ábyrðinni þar. Já. Og við náttúrulega knapa líka, ég meina. Við finnum ekki að bjóða hestum okkur hvað sem er. Það var líka hægt hana í vor, á Östurbyrð, þá fyrir það fór í byggingardóma í staðinn. Í staðinn fyrir reið. Já, já. Beðum alltaf að hægt að rigna. Já, já. En það er líka kannski, þessar sýningar kannski úti, eru mitt, það er ekki það mörg kross, það
hérna heima eru oft sýningarnar svo ofsalega þétt setnar að það. Já, en það samt sko, það eru kannski 100 hestar sem eiga að fara í gegn á 3-4 dögum. Mm. Og svo búið að panta flugum eða henda dómarunum heim hátíð og sunnundi. Já. Það bara, það bara fáránlegt. Það er bara tíma þröng þar. Já. Og mér finnst það heimska. Já, það alltaf hlýtur alltaf að vera hesturinn sem ætti að njóta af hans. Já. Mm. Já, já, já. Svo spurning hvort að þetta ekki fara að leifa örlítið meiri þyngd á hlýðabúnaði kimbotrosa. Já. Ég veist að vera allt í læsitt upp í 150 grömm, þannig að maður geti haft möguleg á að vera með legglívar. Já, það spurning. Því að, ég meina, einu hrósi sem við erum að selja núna, það eru íþróttarkempshrós. Já. Og það eru hún hrósi með að ganga með 250 grömm og botna á sílíkon. Já, alla pakkan. En hvernig þetta þróunin úti, sko? Við höfum oft fundið fyrir því hérna núna heima, sko, að sporthestarnir eru að seljast. Kimbotahrósin eiga bara reynilega erfiðar uppdráttar. Það erfiðar að selja þeim fyrstu vel að meira í dag heldur nokkuð um að keppnishest. Já. Er þetta ekki sama og að gerast út? Jú, trafstæðar. Já, og ekki bara hlýsur, ég meina fyrstu vel að dæmi stóðhestar. Eður hefur fétt þegar eitthvað bara lala. Já. Seljast ekki. Og það er líka, ég held að mikið að segja að það eru kannski tvö gæðingjöfni mót á árun úti. Mm. Það fyrir enginn að kaupa sér. Já, áttæmda fyrstur með græði sem nýtist bara í geðingkeppni ef hann getur aðeins notað hann tvisunum ári. Já. Og það, ég held að það myndi breyta miklu að vera lögð meiri áhersla og koma geðingkeppni inn Já. Erlendis. Já. Það myndi bæði breyta reiðmennskunni mikið og markaði hestan. Já, hvernig myndi það breyta reiðmennskunni? Fólk var að ríða meira fram. Já. Hættar í því bauga? Kannski ekki að hætta því, en kannski Ég er alveg að ríða beint inn á milli. Já. Já, og fólk verður bara að hugsa upp prógram í staðið fyrir að íþrótt kemni. Já. Bara, hérna, þakki ykkur kærlega fyrir spjallið. Agnar, vilt þú eitthvað bæta við þetta? Nei, það er ekki bara fínt. Það er ekki bara fínt. Bara góð. Bara með sölusýningunni á reyni. Já, koma. Endilega koma þangað. Já. Hvað var meira frítt eftir? Var þetta ekki meira að minna allt frítt? Allt frítt. Já. Ha, bara góða skemmtun og uppskerunni og Takk fyrir það. Takk.